Muraho neza muri amahoro, baravuga ngo uwiriwe n'uwaramutse, mwaba mwiriwe neza, mwe inshuti zacu z'akadasohoka, muhora mukurikirana ibiganiro byacu ndetse n'amakuru tubagezaho bya buri munsi. Abagabo aho basezeraniye niho bahurira, reka rero twanzike ku makuru twamenyereje. Reka twibande ku ntambara ikomeje kubera mu burasirazuba bwa Congo, aho umutwe wa M23 ukomeje gukozanyaho n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'abafatanyabikorwa bayo aribo FDLR, Wazalendo, ingabo za SEDEC ndetse n'ingabo z'u Burundi. Uko iminsi igenda niko uyu mutwe wa M23 ugenda wigarurira uduce dutandukanye, aho kugira ngo utsindwe aho gukomeza kwigaranzura ingabo za Congo n'abafatanyabikorwa batandukanye bayo. Ubu amakuru agezweho ni uko uyu mutwe wa M23 wigaruriye utundi duce ingabo za Congo ndetse n'abafatanyabikorwa bazo bagenzuraga muri teritwari ya Masisi. N'ubundi kandi amakuru atugeraho aratubwira ko uyu mutwe wa M23 wigaruriye uduce tubiri ari two Nuro ya mbere na Nuro ya kabiri, nk'uko umuyobozi wa M23 mu bijyanye na politike Bertarabisimwa yabitangaje kuri X. Ibi byo kwigarurira utu duce tubiri bikaba byabaye mu ntambara yahuje uyu mutwe wa M23 n'ingabo za FARDC mu ntambara yabyutse iba kuri uyu wa gatatu. Ni ibitero byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki 7 Gashyantare, ubwo ingabo za Congo zateraga mu birindiro bya M23 ahazwi nka Mushaki bakagwana, ndetse ingabo za Congo zikaba zakoreshaga ibibombe ndetse n'izindi ntwaro za rutura mu rwego rwo guhasha uyu mutwe wa M23. Mu butumwa bwa perezida wa M23 Bertarabisimwa yashize ku rukuta rwe rwa X, yavuze ko mu gusubiza ibyo bitero ingabo za RNC Armée Révolutionnaire Congolaise zitaye ku mwanzi zikamutesha kandi zikamwambura ibirindiro byinshi yakoreshaga mu kugaba ibitero byica. Bisimwa yakomeje agira ati, muri urwo rwego ingabo zacu zafashe ibirindiro byose by'umwanzi bya Nuro ya mbere na Nuro ya kabiri n'ibirindiro byamamaye by'ingenzi bakunda kwita kwa Madiba hejuru y'agace ka Sake. Yongeyeho ko ubu ingabo z'umwanzi FARDC n'abafatanyabikorwa bayo zidashobora kongera guteza ikibazo mu buzima bw'abaturage b'inzirakarengane zikoresheje ibyo birindiro. Yongeraho ko kandi M23 izakomeza kwigwanaho no kurinda abaturage b'abasivile n'ibyabo. Ku rundi ruhande kandi amakuru aturuka mu mujyi wa Goma aravuga ko mu burasirazuba bw'uyu mujyi ahitwa Sake n'ubundi hongeye kugwa ikibombe cya rutura, gusa ku bw'amahire noneho cyo nikishe abantu. Ibi biri kuba kandi mu gihe minisitiri w'itumanaho muri Congo akanaba n'umuvugizi wa guverinoma y'iki gihugu Patrick Muyaya yatangaje ko kuri ubu bitakunda ko perezida Felix Tshisekedi gusohoza isezerano ryo gushora intambara ku Rwanda yahaye abanyekongo, kuko ngo ahugiye mu gushiraho inzego nshya z'iki gihugu. Mu Kuboza k'uyu mwaka ushize nibwo perezida Tshisekedi yabwiye abanyekongo ko mu gihe umutwe wa M23 wigaruriye akandi gace ka Congo azahita asaba inteko ishinga amategeko uburenganzira agashoza intambara ku Rwanda ashinja kuwuha ubufasha. Tshisekedi wari ahitwa Sainte Teresa Kinshasa aho yashoje ibikorwa bye byo kwiyamamaza. Icyo gihe yabwiye abaturage ati, nimuramuka mwongeye kungirira icyizere hanyuma u Rwanda rugakomeza ibyifuzo byago mu burasirazuba bw'igihugu cyacu, nzahuriza hamwe imitwe yombi mu nteko ishinga amategeko yacu kubatangazaho intambara kandi tuzajya i Kigali. Tshisekedi yavuze ko igisirikare cya Congo gifite ubushobozi bwo kurasa i Kigali kiri i Goma, kandi ko nibibaho Kagame ntabwo azarara mu nzu ye, azajya kurara mu ishyamba. Uyu wijeje abanyekongo ko azashoza intambara ku Rwanda mu gihe
hari isasu ryaba riguye ku mujyi wa Goma, yashinje Perezida Paul Kagame gukina imikino n'abahoze ari abayobozi ba Congo, ashimangira ko yiteguye gusubiza ku bushotoranyi ubwo aribwo bwose. Yunzemo ati Perezida Paul Kagame ashobora gukina na buri wese, ariko hapana na fashi byete. Ibi rero Muyaya yatangarije abanyamakuru manza ari ukujijisha. Ubundi se yabona igihe cyo gutera u Rwanda mu gihe nabo ubwabo M23 bataragera n'aho bayigeze? Intambara ebyiri yazishobora n'imwe yamunaniye? Aha reka tubitege amaso, ahari hari irindi banga abakuru bari bakuru.